Bonjour, aujourd'hui nous allons voir comment faire le jus baobab. Donc pour faire le jus baobab, vous aurez besoin de l'eau, des grains de baobab, voici ça, de lait concentré sucré, voilà ça, juste ça. Donc sans plus tarder, vous mettez l'eau au feu. Lorsque l'eau chauffe, ça commence à bouillir et tout ça. Vous voyez, regardez. Vous prenez votre grain de baobab déjà trié. Vous versez dans l'eau. Doucement. Il y a les petites, voilà. Ça, ce sont les coquilles de baobab. On retire. Vous versez. Parce que si vous ne retirez pas ça complètement, ça va faire en sorte que le jus sera acide. Le jus sera acide, amer. Le jus aura un goût bizarre. Donc c'est pourquoi vous devez tout enlever. Donc vous versez votre grain de baobab dans l'eau. Vous allez attendre à ce que ça puisse bien enlever dans l'eau. Les grains, oui, voici ça. Vous mettez dans l'eau, faites comme ça. Et vous fermez. Vous fermez. Ça va faire autour 30 minutes ou 35 minutes. Le temps que les grains deviennent propres, vous voyez. Ça commence à être noir comme ça. La peau, la chair va enlever. Ça va rester rien que les grains. Ça va rester rien que les grains. Donc vous allez fermer votre marmite, vous laissez quelques minutes. Voilà, vous regardez. Nous allons laisser, ça commence à venir. Les grains deviennent déjà un peu propres, mais ça reste encore un peu. Nous allons patienter. Donc on fait comme ça au feu pour retirer les grains bien propres. Donc la chair ou c'est la peau. vous comprenez ce que je veux dire. Donc vous faites comme ça, vous fouettez à côté de la marmite le temps que les grains deviennent bien propres. C'est ça. On va patienter encore un peu parce que les grains ne sont pas encore bien propres comme on veut. Nous allons attendre, nous allons patienter encore un peu. Vous voyez, nous allons laisser comme ça. Et voilà, regardez. J'espère qu'à ce niveau c'est déjà bon. On retire. On va retirer les grains. On verse ici. Pour l'eau, il n'y a pas une quantité pour l'eau parce que ici c'est 2 tasses de grains on appelle comment, les grains de baobab. Ça peut arriver que je dise 3 litres d'eau pour 2 tasses de grains de baobab et que après les grains n'ont pas assez de chair et après ça devient lourd. Donc ça dit vous faites seulement et puis dès que vous regardez que c'est très lourd, vous ajoutez un peu d'eau à ce que ça devienne un peu liquide. Ça ne doit pas aussi être trop liquide ni quoi que ce soit. Donc là on retire les grains, vous voyez. Là vous regardez que le jus est bien lourd, mais là c'est pas comme on veut. Là on a déjà tout retiré les grains, vous voyez. On a déjà tout retiré. Même si ça reste, c'est pas beaucoup. Après nous allons tamiser. Donc les grains qu'on a retirés ici, vu que le jus est beaucoup lourd, c'est trop lourd, nous allons ajouter un peu d'eau. Là c'est l'eau tiède. On verse sur les grains.
pour ajouter sur le jus. Sur le jus ici. Lorsqu'on verse l'eau, on tourne les grains. Comme ça. Nous allons encore ajouter. Ajouter encore l'eau. On verse les grains dans l'eau parce que je vois que c'est pas bien propre les grains. Il laisse encore un peu de jus dans les grains. On fait comme ça. Voilà, regardez, les grains sont bien propres déjà. Vous voyez, ici on a ajouté l'eau. On a ajouté l'eau, c'est pas comme avant, c'était trop lourd. Là même c'est un peu lourd. Là même c'est un peu lourd. Nous allons ajouter encore un peu de l'eau tiède. On verse toujours l'eau sur les grains. On verse encore l'eau. Voilà. On sent que c'est pas trop lourd. On va tamiser. Nous allons tamiser. Là, c'est déjà tamisé. Bien tamisé. On s'est servi de ça pour tamiser. Vous voyez? C'est bien tamisé et le jus est déjà bien lourd. Il y a ceux qui font comme ça, ils ajoutent le sucre. Ils ajoutent juste du sucre et puis c'est bon. Mais moi, je préfère plutôt le lait parce que ça va donner une couleur. Le lait concentré ici, concentré sucré. Donc, on ajoute le lait. Pas besoin d'en rajouter encore le sucre. Vous voyez que ici, le jus de baobab, naturellement, ça a une couleur un peu dorée. Donc, une fois ajouté le lait, vous voyez, ça fait que ça va redevenir bien blanc. Et ça serait bien lourd. Donc, pas besoin d'utiliser ou bien d'ajouter le sucre. Vous voyez, non, ça change de couleur. Ça change déjà de couleur. Et voilà, notre jus est déjà prêt. Nous allons juste embouteiller et mettre dans le congélateur. Regardez comment c'est bien blanc, c'est bien lourd. Oh là là, c'est bien ce que vous pouvez ajouter aussi l'arôme, l'essence de banane ou de peu importe. Mais moi, je veux garder l'odeur naturelle de baobab. Vous allez embouteiller et puis vous mettez dans le congélateur, vous gardez au frais pour boire. C'est très bien pour les enfants, pour les gens âgés, même pour les jeunes. C'est très bien, ça donne le poids. Ok, merci bien, à la prochaine. Bye.